Lapu la chunbang ahin pensi, alangli ahin pensi. Amen ter ke di la. To tangte non le halo, ADC along secretary mate vice president, alangliphan sitame karcho pon. Akhai sir Borsing Singnar. Alang. Mane 78 an arong do. Lasi laso kepangri aphan abang ke sung kesung krung. Sita vangbom, vangbom pen. Po, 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 archo data, aphan de. Ke lapu media aphan. Si alangli non abang ke alohi pen kepachini dolo, lasi alohi ilitum tiripi pen kevang do, lasi alanglitum aphan tame la, po athengno an kevang aphan si neli alanglitum amen ta rampo, lasi. Ya, ini Nagaon district lo ne chikoi not, ke lapu an alongri ahavar nangpar pensi non dak an mei nangkangni long lapen ke nanglitum ason ardi doklongklang atum along sar ardi kedo atum athengno lam nangkejaidun long abang ke ning karong piklo pusi neli pen ning arong piklo. Lasi ajat punon an suse pameji. Laso kachinghon do nangji. Lasi laso kachinghon ke rong asar atum det kali. Nangpabor ke kisuman akam alam lam ke rong asar alogot hala Chinthong asar dopo, kalite Ronghang asar dopo, a-Deuri dopo, a-Turi dopo, lahai atum aphanta amek paphrang thek nang. Ilitum along ke mo kisuman kenangsot pulote. Adu pon bangso me mechari pon phu, mechari pon phu iban chenglok. Kongchun bang kai, lapen ke ilitum bang rapet, ilitum Karbi Rong Asai Amei Central Committee mate tiripi amei ning chethenei, dun meiphu, Ujir Rongpi akai, pen chenglok, nelitum bang rapet akai atum, lapen ke pini, dak Socheng Dhenta, atok anu pen ke bang, rong asar kachinghon. Si neli ahin pen ta kethan nang, kethan unji ason avelo. Athe alangli penang an, ilitum aphan kecheng pen, kecheng pen kejut alam an kenang. Pen kevang sar akai atum lapen pini amei along kachetong kadokave rong pen vang rapet arong tin pen kevang ser korte rup korte, lasi ilitum pada pen dobom dobom pen non an mei jut rangrang lo, lasi non apor mei angkung ateng pen cherai alamthe kaporhi pulo, lasi neli ke lam abang ke than damdelo, lasi. Pini nanglitum ladak Socheng Dhenta nelitum Karbi Rong Asar Amei Socheng Dhenta havar apharman ansusi keklem kedam jalin ponji aphan plang pu kachila labangso amei along nanglitum nangchetongdun pon nanglitum AK channel atum aphan, acha, ma pherangke atum aphan ning aklong pen chorolo. Pini labangso Socheng Dhenta havar dak Parkup LP school, ME school along achatai amene, acha field along labangso amei kedo pon ke akaprek kailo. Nelitum Karbi Rong Asar Amei mane ansusi kepangtang ponji ansusi labangso kengkam kejor-ji aphansi nelitum pini labangso amei do ponlo. Pen alanglitum pini bangphu kachelar arni lo, aningkan asek amei lo, labangso aningkan asek amei alongsi alanglitum bangphu chelar ponlo. Lapen Royalson Rongphar alangli ha 2019 pen alangli non 2015 an alangli penang an keklem kedam chepado pon. Socheng Dhenta ahavar along penang an rong asar atum aning thur ponlo. Lasi ingthur pon pen non ke quality amonit nangklang pusi, labangso quality atum si pini ke ako puthot labangso Karbi Rong Asar pangtang pon thu nangpo pu labangso kamatha pensi pini labangso bangphu chelar. Labangso a-committee atum aphan, mate labangso Socheng Dhenta havar rong asar atum aphan neli choro kanglo, choro kang, choro un-e, choro ri un-e, alangtum pini bang pharo susi armu pini chetongsi labangso amei pachunlo, lapen ke pini labang kimi a-committee atum sitame labangso Karbi Rong Asar President ke Bidya Sing Lekthe, lapen ke Secretary abang ke Biren Killing alang tangsi labangso amei ba Socheng Dhenta Karbi Rong Asar amei kepangtang pon devan President Secretary arbu pek petanglo. Penang an abang ke la balance board sitame kelongle dolang, laso alanglitum aphan pen non kabor-i pon. Laso aputhak abang ke village court alam aputhak abang ke lake aphrang first, mane, first nangletang lapen ke second phase, first phase nanglelo, second phase ta kenamde hoitu dolang ne pini. Oh, second phase kenamji ta dolang, lasi second phase aphan already dolo thailo mene lasi. Laso second phase jongsi alanglitum la non akimi abangphu atum jongsi dam pulote hedi, second phase ta longdampo lapen ke third phase jitu list nangdunde, mane gazette along nangdunde ami apot alam ke, la non akimi si arong amen tok pensi nelitum Central Committee along nangpale nangpo, Central Committee nangpalelo tangte nelitum hadak council along joma damsi, council alongsi ako Governor along pathaipo, gazette along ako nangpadunpo. Thang sungse lo. Non Pahar isi border area. Lang. So, laso aphuthak nangtum rong asar amei pen kopine ardi ke-enpon dopon ik sima la border area rong aphuthak. Laso aphuthak abangke jongsi ladak kopine problem do jongsi Parkup alongri atum jongsi kopine rong asar atum kachingvai chingsai do, nelitum Central Committee pen seta kaboriji aphan kaita dolo. Asek lo. Ansosi alanglitum akesung keboi lo tame. Pen ako kopine keklem kejalin pon nangji pu tame nelitum Central Committee pen.